Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku ka merindang kita becherita kita ngambi ke bisi didinga kena kita ngemandak ke malam lebih agi lebuh maya ke diau nadai pengawa. Nyadi ba channel tu aku semina bisi siti aja cherita ke udah dikenatai ke ditu iya nya cherita chat tu. Nyadi kenu ku aku ka ngenatai ke dua iti cherita ke sekali deh ngambi ke bisi dipesilih ke aku. Tang aku meda baka unggal Juni Gani enti iya tumu ngirum ke sambung cherita ngagai aku enda putus cherita nya. Ditusi aku deh. Tang enti laun au cherita getah nya ka dibantai ka aku ba panggau pengingat ngambi ke bisi kena kitai nganti unggal nya ke ngirum sambung cherita. Nyadi baka nya meh utai ke udah langgul aku. Nyadi enti. Nadai enggau aku besilih ditu ila ila aku milih milih baru ni bagi cherita ke dekenatai ke depegulai ke aku enggau cherita chat tu. Nyadi umas meh nya au aku ka berengkah nampung ke kita cherita chat ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu peninga Au cherita tu deleka ka aku naka sida serumah dia laban meda anak Seliong enggau Simah nya ke enda sama pendiau enggau orang bukai tubuh bukai sama mata mua manah nadai jai tak semina ari siku ngagai tunjuk mek kanan aja bisi enda sebaka enggau orang tak. Penuh butil kenu ko cherita. Chelum ukai butil te burak nya ga penyelai tunjuk ukai tunjuk lengan iya make kanan nya tadi nya bisi penimpang ari nya sida iya ngangau ke tudah iya achat mula enggai meh seliung simah lebih agi menyadi iya sendi. Enggai ninga orang nyebut nama iya Chat. Tang kati ko enggau, enda alah tutup mulut orang bukai tang ngangau ke munyi nya magang. Nyau lama kelama amat nadai asai meh utai nya tadi ba sida iya lalu Achat meh penyadi nama tudah Radin nya ke diatu. Nyunda sebut. Radin. Kenu ko. Nyo nama deh lama agi besai agi meh tudah achat nya tadi lama agi nyau besai agi. Nyadi perangai achat tu taja pia bisi penimpang iya enda ngembuan ulah ke jai. Manah achat tu kenu ko cherita enti dasuh orang nadai nemu enggai begulai enggau orang chukup manah achat tu tadi. Nyadi kira bisi nyau 7 8 taun umur tudah chat tu tadi kenu ko cherita semua sida serumah dia rindu magang ke anak biak tu iya ke nama ke kangau sida iya chat tu laban. Perangai iya nadai nunjuk ke nitih ke pendiau iya ke timpang dipeda sida nya. Manah ulah nembiak tu. Iya ga ka debai orang kiya ka dasuh orang kiya ka kenu ko cherita. Nyadi sida iya nyau rindu magang ngagai achat tu tadi. Nyadi siti aja penyelai utai ke balat enda ka dikereja acha tu laban apai iya Seliung Chamai tuai rumah Chamai sida jenging nya suba ukai enda bisi bulih antu pala magang-magang. Nyadi tiap-tiap. Iya bemain sebelah ruai nya Achat tu enda jai Achat tu manah tang nya sigi ulah iya kenu ko laban antu pala tu tergantung orang atas pedilang. Ya. Enti iya pulai bebakih enggau nembiak ari ruai bukai kenu ko antu pala nya tadi tertempiak-tempiak iya magang enggai indai meda antu pala ari ruai mayuh utai bukai tau ke kayam dia deh enda iya nempiak nya tang antu pala ke tempiak enti enda datai biar iya ngambi papung lutan. Papung lutik bisi kami nyebut papung lutan iya ke kena orang ba pedilang nya deh ambi iya tekung enggau nya ukai ke tekung udu pia tak ngudah ke iya. Kena angka ati enda puas enti empai malu antu pala nya. Aaa baka nya ko utai ke dikereja Achat tu suba kenu ko nya. Nyadi nyau lama agi besai agi lama agi besai agi tudah Achat. Kira berangkat bujang meh tudah Achat tu tadi. Kenu ko cherita dia tuai rumah chambai lalu bisi nugong ke sida serumah ka ngemai sida serumah nya mindah baru. Nyadi apai Achat tu kenu ku cherita nadai utai kenangi ke sekali tu ka mih iya bai orang mindah agi ga sida suba betuai ke chambai mujur nyadi diatu nyu bisi anak laki nadai utai dikirau sema Iya bisi penanggul, bisi penusah tauka ke bukai maya ke ngayau. Bisi ga anak laki, anak indu bisi. Nya runding iya. Nyadi debai orang mindah maya nya iya endang sigi ka. Nyadi pia mega sida serumah ke bukai amat lama udah enda mindah. Antu pala bisi iya kedua igi, bisi ketiga igi, bisi nadai ba ruai sida dia. Nya nyadika peransang sida iya ke nadai nya ngambika bela bisi ngembuan magang. Au pia deh ko runding sida dia. Nyadi enti kita setuju magang-magang kitai madah ngagai orang ke rumah Giling enggau rumah Damu ngambika sama begulai enggau kitai minah. Pia deh ko tuai rumah Chambai. Nyadi kenu ko cherita manah meh nya. Ngambi kitai begulai. Depadah ko orang nya. Orang nya pia ga sama ga ka. Debai sida iya. Nyadi kenu ko cherita Achat maya tu bisi 15 taun umur iya. Nyau udah besai amat Achat 15 taun. Orang kelia dek nemu tang maya empai nyengala ke landik nal ba pengawa iya laban tusah ga. Iya tu enti apai sigi ukai orang ke landik. Bepengawa deh enda iya nentu nemu. Enti baka sida chambai nya sigi landik pengawa ngereja utai. Apai Seliong tu angka ukai orang ke landik. Nyadi kenu ko cherita. Umur iya ke 15 nya maya sida ke ka nurun ngayau. Iya lalu madah kediri ka enggau perengka nadai meh iya. Sangkuh lapa kuh nadai ilang bisi terabai iya ke nadai. Tai iya madah kediri ka enggau orang ngayau. Dia bala ke bukai madah ih Achat. Enda ibuh enggau meh dik. Nyaga rumah ke kitai. Ni nemu bala sida ke indu-indu nurun mandi, nurun maku nubu ditinggal kami ni nemu pengelama nadai orang nyaga ke sida iya. Pia deh ko. Tuai rumah Chambai nyadi apai iya Seliong pan bisi ga jaku mui nya sida jenging au nibuh meda angat kapa kiruh deh ditu meh nyaga sida indai de derumah nyaga menyadi de sendi kitai enda nemu tinggal kitai nadai enggai ke bisi utai nanggul utai ngachau sida nadai orang naban ngemai sida rari. Tang enti dik bisi ditu pama agi ga. Pia dek ku apai iya ga mujuk tudah Achat nyadi meda baka nya enda meh Achat enggau sida iya. Sida iya kebuah enda mantai ke jaku jai eh nibuh enggau ga pendiau ke chachat baka dik tu. Enggai sida munyi nya laban Achat tu nadai nunjuk perangai jai enggau sida derumah. Nyadi nya kira jaku kelaung ngambi kachat nya enda ka enggau. Pia deh ko. Reti jaku sida nya tadi nya. Nyadi ke batang iya amat baka nya meh utai ka disebut orang enti orang ke jai jaku. Meliau ke chachat nama meh ka enggau nama utai ke danjung nganjung diri ke dibunuh orang ke nya ko. Tang orang enda nyebut jaku nya madah ke ngasuh nyaga orang rumah aja. Iya enda enggau orang. Kenu ko cherita nya. Nyadi amat meh tinggal meh tudah chat nyaga sida ke derumah nya. Nyadi nurun meh sida tu ngayau kenu ko pulai sida iya ngayau endang baka ke ngelama tu ga enda nemu sida tu nyelinting rumah ke pandak tauka endang sigi tekena ke rumah ke pandak enda kitai nemu. Sida iya pulai ngayau bisi iya ke ngemai pala ngemai bisi iya ke nadai nadai ukai tak semua sida iya bulih tang meh sida iya. Bisi bulih. Nyadi pia mega bisi ga sida iya tinggal siku dua ba menua munsuh maya sida ke ngayau. Nyadi maya sida nya ke pulai kenu ku cherita gaga amat meh sida iya taja pan bisi tinggal nya endang adat ngayau nya tang sida iya bisi ngemai pala nyadi datai rumah sida lalu manjung. Madah diri datai Achat meda apai bisi bisi ga megai pala naka pengaga meh Achat kenu ko cherita. Nah maya orang ke naku antu pala udah tembu antu pala nya taku lalu Achat ngambi. Enggai amat nya meda. Ukai te dambi manah nya udah dambi tepegai lalu tambal tambal iya pala nya. Kenu ko pama ari mit Achat ngembuan perangai baka nya sampai ke iya nyau bujang tu. Kenu ko agi endar iya ka nampal antu pala. Nya kereja Achat. Nyo nama deh udah sida iya ke pulai ngayau tu laban nya meh gaga magang enda meh kitai nemu ati munsuh iya ke dalah sida rumah. Nyadi sida tu. Nyau ka ngetu ngayau laban ke nyau bumai betaun maya nya kenu ko cherita kira ngetu nganti takah ke menua taun meniga taun nya baru ka nurun ngayau baru enti dep pejarit ke munsuh sigi ngadang pia deh ko sida iya tang sida iya enda orang menua bukai ga ngayau kati sigi semampai ngadang magang belama munsuh nyadi sida tu. Ngetu. Lama sida ngetu kenu ko laban nganti ke bumai. Nyau bumai taun nya nyau ngetau kenu ko cherita nadai ga sida mindah apus taun nya maya ke begawai begawai ga gawai kira gawai padi meh nya. Nyadi taun siti baka nya sida iya udah tembu nugal dia. Tuai rumah Chambai tu ngemai sida serumah iya baum baru mindah sementara ke nganti padi ke mansau. Pia deh ko tuai rumah Chambai. Nyadi maya tu Achat nyau besai agi bisi enda pengarap Achat ka enggau enti orang. Mindah sekali tu. Pia deka ati iya din. Nya, iya nyau bisi umur 17 tauka 18 taun umur Achat maya nya. Nyadi sida tu baum mindah depadah ke baru rumah Giling rumah Damu. Sida iya setuju lalu mindah. Nyadi pia ga Achat madah kediri ka enggau. Kenu ko cherita dia bisi baru ga pansut jaku baka ke udah suba. Enda ibuh enggau meda chat. Ngicha ke bisi nyaga orang ke indu da rumah angka sida iya mandi mansai kitai enda nemu pengelama kami tu ke nurun laban. Menua ke dituju ukai nya nyamai enda temu ni penyauh tang ngiga. Pia ku sida iya nyadi dek tinggal ditu meh. Ila meh nganti dek kenyau tuai agi umur nyamai ga ngemai dek enggau kami milih. Pia ku sida iya nyadi kenu ku cherita. Orang bujang ke bukai ba rumah nya sida jumput, sida sentu, sida minggang, sida bala. Iya ke rebak achat nya. Enggau magang-magang orang. Dini achat enda alit ati deh. Orang ke serebak enggau iya nya enggau debai sida iya. Iya enda enggau nemu machat diri empu ke dikelaung ke orang. Tang laban iya enda ngembuan runding ke jai tat ke aja meh. Nyadi orang nyin pin pia meh ukai runding jai orang nya enggai ngemai iya. Enggai ke bulih penusah laban meda pendiau iya ke nya enda dapat nya dikira sida iya bepantap ngelaban munsuh. Nya kebuah sida. Enggai ngemai tudah achat au nya ko tuju ukai runding jai. Nya nama deh nurun sida ngayau baka ke ngelama tu. Leka kitai dulu sida tu ke nurun ngayau. Diatu kitai nyu ngenang bala indu sida serumah dia. Kenu ko cherita ditinggalka laki enggau anak sida nurun ngayau. Lama sida nurun sekali tu nyau ka bai begiga ke paku mansai begiga ke tubo bala sida dia nyadi betuai ke. Sida Empina, sida Simah, sida Chandi, kenu ko. Nyadi pia mega iya ke indu-indu ke nembiak ke biak dia, sida Sendi, sida Payung, sida Chabik. Kenu ko cherita bisi enggau dia magang sampal sida tu. Maya sida ke ka mansai mako nubo tu ngai ga sida kediri beraban nyadi sida iya ngemai achat ka penda achat nya nyaga nya aja ga orang ke laki ke regas agi iya ke biak rumpas bisi tinggal orang bukai nya udah ngayau magang orang ke tuai nadai deka ke nyaga ga kelalu tuai enda dapat enggau sida ngayau iya ke dapat udah magang nurun kenu ko nyadi achat. Iya ke nyaga sida iya maya sida ke mansai kenu ko enda sigi enda enggau orang ngereja utai bukai ngelila ke sida ke mansai aja. Pia mega maya ke maku nubo enda bepisah enda jauh ari pangan diri. Enti ngumpul paku ba endur nya sama ngumpul paku dia. Nyadi enti ngiga tubo ba pun sepun nya bela dia achat tu sigi ngemata ngagai sida nya aja. Kenu ko cherita nyadi tenda. Mukai-mukai lebuh maya sida ke mako ba emperan siti dia sida iya lalu tepeda ke munsuh bisi menua tiga iko. Kenu ko ka peda munsuh iya nyau belanjang nyau beterabai besangkuh bai betangkin ke ilang peda sida iya. Sekali tak manyung sida kindu jampat enda uji munsuh empai meda anang manyung kitai. Tak rari belubah tak sida tu lalu manyung. Kenu ko terari sida udah manyung iya nyadi ninga. Sida nya ke manyung tadi munsuh lalu ngagai sida iya laban meda sida nya tak indu. Kenu ko cherita nyadi terari magang sida iya achat lalu ngenudi kediri kenu ko laban Menyadi iya sendi nya tadi. Ngumba ne enggai jauh ari iya. Aaa nyu seduai iya dudi. Nyadi bendar lachak tu ngasuh menyadi iya sendi nya ngerari kediri nitih ke orang ke dulu tang iya enggai enda nganti achat. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda bekenya tadi. Tak dasuh iya belanda meh tudah sendi. Anang kiruh ke aku deh pia deka achat nemu aku ngati kediri. Pia deh ko Achat. Nama deh sendi perlu rari nitih ke orang nya. Nyadi Achat berunding iya. Idup nadai meh aku tu guna. Manah agi enti aku tu mati. Pendiau tak enda sama enggau orang. Orang mindah aku dek kelawang ke orang. Pia deh ko runding. Tudah chat nya tadi, kenu ko cherita, iya perlu nanam diri enda rari achat tu tadi. Kenu ko nya, nyadi meda achat ke enda lari munsuh lalu mansang ngagai achat ke iya. Laban achat ke siko aja munsuh bisi dua tiga iko. Tak. Laban Achat tu ke nadai beterabai, iya ga ngulu ke orang ke maku nubu mansai enti tadi. Nama ke bisi terabai duku aja meh ke bisi. Tudah Achat nya nyadi munsuh lalu mansang ngagai iya kia nadai takut munsuh. Kenu ko cherita temansang ngagai Achat laban Achat tu ke enda jugau ga Achat tu deh umur udah. 17 taun kira baka benung orang ke mangah amat iya. Iya munsuh datai ba Achat dia. Iya munsuh gaga amat meda tudah ke nadai beterabai. Kumbai iya nyamai. Iya meka numbuk kesangkuh ngagai Achat. Achat tu tadi lanchat tang kechit ke tisi tedemak ke Achat. Ba lengan ke megai sangkuh benung ayun ke kunya. Kechit Achat ke tisi te tetak Achat. Ba lengan ke megai sangkuh peda tebeleka lengan laban Acap. Tebeleka lengan nya tadi kenu ko cherita dia mah iya nya tadi lalu ka nuju Acap ngena terabai ke dipegai enggau jari kiba nyadi duku Acap nyudah terengkah ba rekung iya. Kenu ko nyo nama deh udah rebah. Munsuh siko enta deh. Peda siko lalu mansang ga ngagai Achat kia. Tang enda jugau ga Achat nya tadi. Lanchat enda nemu orang ke pendiau baka Achat nya tau lanchat. Peda demal ke Achat rebah ga munsuh nya tadi. Nyadi dua iko rebah laban Achat. Aaa nyadi iya ke bukai nya tadi kenu ko cherita meda kaban iya dua iko nya udah rebah salah tu. Engka nya pia kini runding iya. Tak sangka tak mansang ngagai Achat kia nemu ngerari kediri Achat enda ngagai nya dawak ke Achat aja. Kenu ko cherita. Nyadi udah dua iko nya rebah tadi nya meh. Achat ke ka ngirit bangkai dua iko nya pulai ke rumah. Enda Achat ka mumpung pala beli. Beli Achat tu. Ka dibai enggau bangkai-bangkai enggau tubuh-tubuh deh. Ka dirit iya ke rumah. Nyo irit iya enda lama. Ambi iya ke siko angkut semut. Irit enda iya ngema nya. Te dirit iya. Enda aku nemu ditu irit de kaki ke irit jari ke enda nemu tang bedirit kenu ko cherita ditu. Laban achat tu empu ke nusi ngagai orang pengawa iya nya deh. Kenu ko leka kitai dulu achat iya ke ngirit bangkai munsuh nya angkut semut. Diatu kitai nyu ngenang sida iya ke pulai Mansai pulai ngiga tubu ngiga paku tadi. Datai sida iya derumah nya meh sida iya kenu ko betusi bepadah ngagai sida serumah iya dia madah ke bisi munsuh ngagai sida iya maya sida ke maku tadi. Apu pia mati meh kitai tu rari kitai. Pia deh ko sida kini inu ke agi tinggal derumah. Kenu ko cherita manah kitai ngerari kediri ngagai rumah sida Giling kin bela begulai din. Pia deh ko sida iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita bala bukai nya ka ngerari kediri empu magang. Dia meh orang ketuai lalu nanya, Ndai ni achat ngulu kita tadi deh nama nadai peda pulai? Pia deh ku sida iya. Nya, achat dudi ngerari kediri tadi. Pia deh ko. Apo salah kita tan ninggal ke uji te bela baik udah ga pendiau tudah baka nya tinggal kita nama penyadi. Pia deh ko sida iya tadi bejako ka achat nya ke tinggal. Nyadi kenu ko cherita Simah enggau Sendi enggai da bai sida iya rari ngagai rumah Giling. Enti kita ka rari kita aja meh rari nadai beguna enti Anak aku nya udah mati. Ngetan diri ditu meh. Awak ke munsuh munuh ga enti datai ke rumah. Pia deh ko Sendi seduai indai iya Simah. Kenu ko nya pama ga dua iko tu. Nyadi meda Sendi enggau Simah enggai rari. Enda meh sida bukai nya nyadi rari laban sida tu enda jai enggau pangan diri. Sama manah bela begulai dia nadai ku enggau. Nya achat nya sigi amat mati meh nya laban munsuh. Iya ga enda terari kediri. Debai rari ngumba enda enggai enda ngenudi kediri. Pia deh ko sida iya. Nya meh pia deh ko sendi. Bai ku rari meh nya tadi. Iya keran ka nudi kediri. Tu neh nama penyadi. Nyu ka malam hari nadai ga datai. Sigi mati machat nya ti. Bekeni meh apai ila enti pulai nemu achat nya mati. Pia deh ko sendi sabak iya seduai indai iya. Kenu ko amat ga nyu ka malam silau hari. Empai machat nya datai laban bangkai munsuh kedua iko nya tak irit enda jauh leka ambi ke siko nya. Irit datai dia leka nya. Baka nya ko achat tu ngemai dua iko nadai tulih ke runding uji terebai nengah sungai irit seretai nya. Enda ga jampat datai. Tengai pumpung pala iya enda mumpung nya laban ke agi empai entu nemu utai. Umur nyu 17 taun, 18 taun tau empai nemu utai. Pala munsuh meh nya ke debai. Nyo nama deh kenu ko cherita. Laban nyau malam enda hari empai meh pak munsuh dua iko nya ulih debai achat pulai ke rumah. Nyadi leka ke achat dia enda leh tu. Pia ko achat pegila ngambi tu baru nyamai agi. Pulai dulu. Pia deh ko Achat laban hari ke nyau udah petang amat enda entu deh peda utai. Nyadi Achat mulai kediri. Kenu ko cherita nya mulai kediri. Nyadi datai Achat da rumah tadi iya nadai meda orang ba ruai. Laban ke engka sida serumah nya kenu ko nyau betapuk magang-magang deh takut aruh iya enggai ke munsuh nya nyerang ke rumah. Sida enda nemu pemayuh munsuh tu Achat aja ke nemu nya kedua tiga iko laban sida temeda munsuh lalu ngerari kediri. Nya sida enda nemu pemayuh munsuh kumbai sida sigi. Orang ka ngalah ke rumah meh nya. Nyo nama deh datai achat ba rumah iya lalu niki ke rumah amat tak nadai orang teruai. Iya lalu tama ngagai bilik sida iya kitai nemu utai ka petang-petang. Nyadi meda tak bisi orang tama ngagai bilik sida kiya. Tak naka iya meh. Sendi enggau simbah nya ngelalai kediri kumbai munsuh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Chat Long Ngangau ni seduai indai seduai de sendi pia de ko Achat. Au ninga nya tak nyawa Achat nya baru sendi enggau. Simbah lalu merap iya. Apu bayak mede tu agi idup dachat sangka tak mati meda tak enda mulai kediri. Pia deh ko Simbah enggau sendi iya bekeni ku dek ngelalai kediri tadi deh munsuh enda meda dek dini dek belalai nyu malam baru dek pulai. Pia deh ko seduai sendi enggau indai iya nanya. Tudah chat. Eh indai, enda aku tu ngelalai kediri deh. Dia mah aku bepantap enggau munsuh. Pia deh ko Achat bejaku enggau indai iya enggau menyadi iya sendi. Kenu ko eh tak nundi ga deh Anggat. Pia deh ko indai iya. Ti bepantap enggau munsuh ka enda mati kitai. Ukai munsuh nya tubuh murus datai kitu. Beterabai orang besangkuh orang ti nama utai ke bisi. Pia deh ko ka betundi pegila anang maya tu kitai agi tusah ni nemu munsuh nya tak ke rumah lagi. Pia deh ko sendi enggau indai iya. Bejaku enggau Achat, enda indai. Nadai sida ka ke rumah deh. Bisi. Lari daripada aku. Meda dua iku nya udah mati laban aku. Nyung lari kediri kaban sida iya. Pia deh ko Achat. Eh Achat. Anti kami dua madik ditu deka mula ke dek nadai ngachau enda malu dek. Ti orang bukai. Ninga dek munyi nya achat. Dek ketawa ke orang kitai. Tak enda ngelaba kumbai orang rumah enda nunda kelangkau tangga enda nitih kelalau. Enda malu kitai. Anang dek nyebut nya ba mua orang mayuh. Ba kandua menyadi dek aja nadai ngachau. Pia dek ko si Meh bejako enggau anak iya Achat nya tadi ya. Amat indai. Enda aku bula ke seduai. Iya aku kala betundi kala bula ngelama tu. Pia dek ko Achat. Neh ni pala iya dah pia dek ko sendi enti nya amat. Anang nyebut ti baka nya. Malu malu kitai. Udah meh nya kitai ngerari kediri asal kitai idup kitai selamat nadai ngawa nya. Pia deka sendi nyadi badu achat munyi kenu ko cherita uhh sida iya lalu ngelalai kediri achat bai sida iya belalai dibilik dia pintu kenu ko cherita endang enda ditambit laban kebuah enti nya ditambit temu munsuh bisi orang. Ba rumah nya. Nya kebuah sida enggai nambit nya. Nyadi iya enda ditambit baka nya. Kumbai orang udah rari, a nya utai ke dikereja sida tu. Nyadi nama deh sida iya bela tinduk lalu belalai din dipelabuh din tinduk. Ukai sida acha aja tu. Sida serumah dia laban udah dikemegau sida ke pulai mansai nya tadi madah ke bisi munsuh. Nyadi sida iya tinduk. Jam kitai pan tinduk ga jam neh. Kati ku enggau. Udah nang maya iya chukup endur kitai ninduk kediri. Tinduk meh nepia kita. Nyadi nadah tunda nya ila kitai nampung baru. Nyadi peninga tau cherita chat ba tusun kedua leka Ka aku ditu. Nyadi tusun ketiga kitai ninga baru bekeni meh sida iya dani tinduk tu. Dia kitai nemu enti Achat tu madah sida nama utai ke dipadah ke Achat ngagai sida ila. Aa udah tu baru kitai ninga au. Nyadi sekali tu naka tu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.